kok hilang. Waduh, Gis, kok keretanya jadi hitam? Bantu aku biar keretanya nggak hitam ya, Gis. Here we go. 3, 2, 1, go! Waduh, kamu salah. Hahaha. Three, two, one, go! Kamu salah lagi, guys. Hahaha. Three, two, one, go! Kamu salah tebak lagi? Hahaha. Three, two, one, go! Three, two, one, go! Wow! Betul.